Ajawui khamataiya paobing. NPF Manipur State Unit na ADC Bill 2021 li kakatom phongshokmi haira. Advocate Daniel Ramson na Tangkhul Naga Longwui Legal Advisor masālui akha da resignation letter misang haira. Manipur Hill Areas ADC Bill 2021 chi Assembly Session li arui rāshungda mangazek khamiwui vang aya Ukhrul Town eina Kamjong Headquarter li yaruina rally zat haira. Leikhayang ngathor, ajawui TTE pao Chungsangla Jajo ina pāmida lei. Ajawui pao maisaina nganāngarumsa. NPF Manipur State Unit na ADC Bill 2021 li kakatom phongshok haira. Hill Areas Committee na propose sāda ADC Bill 2021 chi singkhui khavai sāmi kahaiwui vang party legislature bing kala Hill Areas Committee wui Chairman K Leishiyo li mayākhangaila phongshok haira. Bill chi pass sākahai tharan kaphungvak chingri kahai kala reikasang khuirāra kaji shitsanga kaji phongshokda state wui richumnaobingnala katommilu kaji NPF na mikashok press release chili hāngsanga. Kachikathā party kala kathānabingna politics wui ningai eina bill chi makhalatngui aranu kajila hāngda stakeholder saikorana bill chili kakatom miserlu kaji hi Manipur State Unit wui Naga People's Front na press release mikashok chili hāngsanga. Advocate Daniel Ramson na Tangkhul Naga Longwui Legal Advisor masālui akha da resignation letter misang haira. TNL eina Hunphunwui tuishot chi Legal Advisor na makupmi khararwui vang moral ground eina resign sāhaoka da kapona da hānga. Tangkhul Naga Long eina Hunphunwui rot khamarat mangachammi kharar TNL na High Court li favorable order akhala makhui kharar TNL wui interest li kala shiyan chikanli lungli jurisdiction kanvāda India wui sorkarli khayākashi eina tui kupkhavai High Court li tuitak kahaoda Legal Advisor na tuishot chi makupmi khararwui vang resign sāhaoka da Ramson na mikasang letter chili hāngsanga. Manipur Hill Areas ADC Bill 2021 chi Assembly Session li arui rāshungda mangazek khamiwui vang state sorkarli ningyāng makhaung makhamayā phongshokda aya Ukhrul Town li yaruina rally zat haira. Tangkhul longnaobingna makhokmida kasā chingri eina kazat rally chi Awantang eina Tungrei Junction wui eina haophok ngaroklaga Gandhi Chowk li kazip haira. Mi shākhani shikhana rally chili sharuk khuihaira. Gandhi Chowk li ungkakazip chili ranyei akha singkada Manipur sorkarna kaphungnaobingwui mashunli pheinai sāda Article 371C li mikahai samphangranli mahengsang khami maramli TMNL wui President Somatai Majinaona pheichitheiya. Tangkhul Katamnao Saklongwui President Shimray Raising na Article 371C wui maramli tuihaomida ithumwui alungli makachā ngatei khangarok khalei chi herhaida aja ithumwui samphangran mashun khuising khavai khokkha sāda zatvā phalungra kaji hi hāngsanga. Masāmimala, ithum pangmei kharda paoluira, ngawor kaluira. Khavāmang eina matangmara, ithum sākapai chi kayākha eina tangda vāshung khala chi chi sāra da nganingkākahaina. Achonthang All Tribal Students Union Manipur na ngahotlaga ithum kaphungnaobing ishi ashi machuiasei, ithumwuili internal dispute leida khalei, maram ngatateida leingarokda khalei, phap tayonda leida khalei saikora chila haisāhaosei. Meiphungwui khararchan chiva meiphungli tharnaosei. Meiphungwui rot khamarat chi meiphungli chamnanaosei. Aja vava ithumli yangkateolaga sāda khaleibingli, ithumwui yangkashiya thāda ithumli threat sāda khaleibing chili ithumnala athumlila befitting response chi miphalungra kajiwui vang eina tribal naobing, kaphungnaobing, ithumwui mashunwui vang nganingkarumhaosei da achonthang district ngatateidalila sāserhaira. Kaikhali mathālāk eina sāhaira, kaikhali mathālākdala masāmana, ithumna shāserhaira. Ukhrul district nala aja number hiyākha eina shokda khalei hi ningyāng ungnai. Covid atam sāhaokida protocol la kailagala sāda lei. Kha ithumna phap tāki kajiva, ithum kazāt chi kazang haokida, government li ngaishing haokida kajiva maningla, mashunva chiliva mashun sāphalungra, i manglā phasā hamlagala iwui mashun chi ngatangkhui phalungra kajiwui vang eina kakazipna. Chithāhaokida article chili kala constitution chi zimikahai chi kathālāk khala kaji chi ithumwui khayāshikpaiya Ojā Sira Khare, advocate na mathangli hāngmira sāra. Kha naongarābingli hāngmilu. Aja ithumna chotchāngda khalei, aja ithumna hiyākha chigatlaga sāmikahai, lan lapai, yang lapai, pangshap tinglaga sāda khalei hi, nathum, ithumwui khanukli rāda khaleibingwui vang nganingkākhami ko. Advocate Sira Kharena Article 371C kupmeida pheichitheida party politics haisālaga ithumwui mashun samphangran khuising khavai kasāli khokkha sāda rinsa kaji hila hāngsanga. Na iwui identity 371C hi malingla, na iniwui mirin khaksui kali leifu khala? Na iniwui mirinli hithāda yangkashena reo khanganao hi, na ini ithum eina ithum khayon phengaroklaga, na eina i politics wui vang atam apam question sānganaolaga, shimān kahaiya miyur thāda, yanglu, aya ishāwo ngarā, awo Suisa, awo Phizo, awo Muivah, yangkashena rai rākatā chitharan, kathir riri mangathumhai makho, saikhai mari singkada, ngavamkhuida, raipamli vāda, rai rāngasunga. Ithum, ithum manglala, thuimathukta sāluishitsa kaji hi hāngkhangaina. Ithumwui tribal oppression, okathuinava minority bingli protect sāya. Manipurnava minority bingli chipat khangai chipatda, mashun kateonao chila sāshimān khavai sāda lei. Thākha ithumwui solution khikhala kaji hi ngahānngai. Minority akha sāda, ithumla khayā kakā, owner khaleiya, mashun khaleiya miyur sāda okthuisa jiakha, ithum Sixth Schedule, separate statehood demand sāki kaji atam rāhaira kaji hāngngai. Separate statehood demand kasā hi illegal maningmana. Yanglu aja, mashun khaleiya miyur, Delhi kathā, West Bengal wui khamathā khamathā gari thaolaga, shimpam hiririli, shongfa khamathāli thao kazatda athum masā, ithumli separate statehood milu da demand sāda leiakha, ithum kaphungnao khi phaningpam khala? Meiteiwui vang, Meitei government li ithumna athumwui ngayarmilu kaji mapolākmana, kha ithumwui leikasā, ithum hi Manipur government wui atinglila maleisāmana. Ithum okthuisai, ithumwui mashun ithumli hanmilu kajiwui demand kasā atam rāhaira. Tangkhul Naga Longwui Vice President Tuisem Kamkarana ningkashi tui miya. Tangkhul Shanao Longwui President Veronica Zingkhai eina Tangkhul Wungnao Longwui General Secretary Kaphaoleng Angkang anila kazip chili vāzanga. Kamjong Headquarter lila Tangkhul CSOs bingna makhok khamiya rally kazat eina ngasoda sit-in protest sāhaira. Raizan Katamnao Long, Bungba Khullen Katamnao Long, Kamjong Katamnao Long nala kakatom chitheida ngarān ngayei kasāli ngachonmida rally chili sharuk khuimihaira. Tangkhul Katamnao Saklong nala Vice President Ramreichan Keishingna thānda rally chili rāngarummiya. Protest sākachithei chili Kamjongwui richumnaobingnala katom miserda ava avā yaron ngalā khararnao san hupvana sharuk khuimihaira. Kamjongwui gari ngasām khavai eina zakphokta Kamjong Public Ground li ungkazippa. Kamjongwui rally chili Zingshok Katamnao Longwui President Ngachānthing Shipho, human rights activist Pearl Shimray kala longnao khangateiteila rāzanga. Ukhrul eina Kamjongli zatkahai rally khanini chili richumnaobing china khak akha eina ngavaoda kaphung eina tampakli ngarai kachā eina sāmilu, Manipur sorkarwui otsak hi shaphaira, CM Biren tampakwui CM kaphungnaobing khokkha sāchingranu. Constitution li khipānakha mamatungmana. Hill Areas Committee na kapo ngalāngda table sāmilu kaji tuivao vaolaga mass rally chi chingri eina zatngarok haira. Vareshi luiram kala wortamli mathālāk eina otram ngathara mikahaiya mawon sākahai Reverend M Longvawui kaphangā death anniversary khamayon eina ngasoda ana kapihai kasā Khristawui alungli mapung kaphā kaji aphora Reverend Remember Rimaina phongmihaira. Reverend M Longvah hi atam kasāngkha ojāla sāsā, kala Tangkhul Katamnao Saklongwui President la 1978 to 79 kumla sāsāya. VVD la TTA wui Chairman la sāsā, kala Sirarakhong Baptist Church wui Pastor la sāsāya. Khristawui alungli mapung kaphā abhora chi athāna publish sākhamina. Athā kaji hi Vareshiwui ministry zatda khaleibingwui shimkhurli lansin kala manglārinli ngachonmiki kaji ministry na da hānga. Lairik yorkakhuiwui ungkazang saikora athāwui seed money ngasāhaora da hānga. Reverend Longvahna abhora khangateila kapihaida lei. The Church, Journey into Eternity, Okathuiwui Kahor, Varewui Wungram, Journey into Happiness, True Practice of Pure Love hibing hi Reverend Longvahna kakapi abhorana. Ngareo Ngahanwui luiramli ningkasang North Eastern Youth bingwui vang scholarship akha semmihaira. North Eastern State chishatwui eina khangareo kathemnao shokrāda khaleili katom khami sāda 8 AM Sports Date Scholarship da VR Industries kala Helping Hands NGO na haophokmihaira. Hāngda khalei scholarship hina khangareonao akhana darkar kasā kaphā kashak kazā miki kajina. Scholarship chi mi hangphangāli mira da hānga. VR Industries wui MD Major Vishal Bakshi eina Helping Hands NGO wui President IPS Robin Hibu anina haophok khami scholarship hi sports luiramli ningsangda ot sākhangainaobingwui vangna kala national state level li Indian Olympic Association na recognize sāmikahai, ngahanli medal kakhui samphangkahai naobingna scholarship chi samphangkhavai thāsangmipaira. Hāngda khalei hi zingkum magawui azingnaobing North Eastern State li kapamnaobing mangna thāsangkapaina. Scholarship china miki kaji kashak kazābing chi India li kasemserna da Major Vishal na hānga. Ngareo Ngahan luiramli phasā kaphā hi khamataiyana, kala chiwui vang kaphā kashak kazā darkar sāshunna kaji hi VR Industries li kazang Kapil Dev na hāngsanga. BJP sorkarwui ningrakli makhamayā phongshokda Manipur li opposition party tharāda akhana khokkha sālaga protest sāphok haira. Opposition party tharāda akhana protest kasā hi tharāda akha thang sāvāki kajina, kala chi opposition party tharāda chikona khangahot nationwide protest li kakatom kasāna. India ngaleiwui yaruipan, yaruirin kala dharmali ningkhān khalei mashimān ngasak khavaida TINC, CPI, NPP, NCP, JDS, CPM, RSP, AITC, BSP, BRJA kala AIFP hibing hina BJP sorkarli protest kasā eina ngasoda apong ngatateidali yangsangmi khavai pohaira. Covid vaccine thakmei, lungsanmei semshok khavai vaccination campaign mathāmei sākhavai kala Covid kazāda mawon sākahaiyabingwui shimkhurli lan eina ngachonmilu kaji hi BJP sorkarli opposition party bingna poda khalei kasāna. Chieina ngasoda kachamnaobingli kachāng kachida lupā 7500 mikhavai petrol eina diesel li parhaida khalei Central Excise Tax suitāmi khavai, kachungkhana mamayāla leida khalei farm laws kala labour codes khuishokmi khavai, kala MGNREGA wui ngalangman eina ngalang zimiksho chungsangmi khavai poda khaleina. Manipur li highway protection haimi khavai kala state wui boundary ngākmi khavaila BJP sorkarli poda khaleina. State kala centre wui BJP na ot sāda khalei hi ningyāng maungmana kaji hi hāngda, BJP na constitution li yangkhailaga rākahai mang maningla dharmawui ningai makhalei ngalei hiwui zatkhana sāshimān khavai sāda lei kaji hi Manipur Pradesh Congress Committee wui Vice President T Mangi Babu na hānga. Sorkar otpamwui vang Group 3 eina 4 wui exam kasā ara ngachei haira. Junior level post Group 3 eina 4 wui direct recruitment li interview maleiluimara kala written test li paper akhamang leira kaji Chief Secretary na chishat haira. Paper akha kathā chili multiple choice question 100 ngahānra. Total mark 100wui exam chi thākhavai pung 3 mira. Nguida ngahānkakā la question kaikha mangahānkakāwui negative marks maleimara. Group 3 post wui exam chili General Intelligence and Reasoning, General Knowledge, Quantitative Aptitude kala English Language questions 25 rip ngahānra. Group 4 post wui exam li General Knowledge question 50 kala Basic Maths eina English language li 25 rip ngahānra. Group 3 na graduate level, Group 4 na matriculate level da ngahānki kajina. Kuki National Front wui self-styled Commander-in-Chief Mangkolam Kipgen li Delhi Police na tukhui haira. Kipgen hi kidnapping kala extortion case li zangda police na phākasāna. Mangkolam Kipgen hi zingkum 24 kakahai awui aming David Kipgen dala zatda. Ali Dwarka li tukkakhuina da Deputy Commissioner of Police Special Cell Pramod Singh Kushwaha na hānga. Kamjong li Forest Department na thānda Wildlife Week mayonkida leidalei. October ta 11 tarik 1 eina haophokda mayonki kachiwui ranyei akha sāda Kamjong Forest Division na slogan khayi ngahānkhui kakida leiya. Wildlife, Nature and Human Existence kachi hina tuikui sāda slogan kakapi ngahānra. Ngahān chiwui category khareli class 6 to 8 wui katamnaobing kala category kakhaneli class 9 to 12 wui katamnaobing da zangpaira. Ngahān chiwui mathāmeikap kaji kathumli sāman mira kala consolation prize da category kachida mi khaninili mikida leidalei. Kamjong wui katamnao ningkasangnaobingna athumwui slogan chi PDF format eina aja kachāngwui tarik 29 wui alungli misangpaira. Azingli mikahai email ID eina phone number chili mivāpaira. Maram kupmeida ichichāwui worshimli kala number chili ngahānvāmipaira. State level wildlife photography competition la leidalei. Reptile and Amphibians of Manipur kaji hina theme sāda ngahānra. Maram hi kupmeida Forest Department wui website eina theikhuipaira. Kuki Inpi Kangpokpi District na kathān Kangpokpiwui longnaobingna sorkarwui Go to Hills 2.0 ranyei chi boycott kasā phongshok haira. Kachikathāna Go to Hills chili katom akha athum chi kaphungnaobingwui samphangran kapoli hapkhamina da khuira kala athumli khangashik akhala maleiluimara kajila longnaobing china hāngsanga. Ithumna phaningungpai kaja aja Hontang Cham Sadar Hills Chief Association na thānda Kangpokpiwui longnaobing kaikhana CM li vāsamphanglaga BJP sorkarli mayākhangai kala Go to Hills ranyeili kakatom phongshokmi kahaina. Kuki Inpi Kangpokpi District wui azingli Sadar Hills wui Kuki Students Organization, Thadou Youth Association, Gangte Students Organization, Gangte Tribe Union, Kuki Women Union, Zillai Kala Komren Students Union hibing hina kazipda Go to Hills li makatommara kaji tuitak tāhaira. Go to Hills 2.0 khuirā kharekli khetda state sorkarna kachangkhat kaphungnaoli reikasang khuirāmingai kakathākwui lungli ADC Bill 2021 chi chisinra kaji hi longnaobing china hānga. Sadar Hill Chief Association na Kangpokpi District wui CSO bingli represent masāmana kala sorkarwui Go to Hills li Kangpokpiwui CSO bingna katomma da Chief Minister wui Facebook li kaphong chi Kangpokpi District wui richumnaona recognize masāmana da hānga. Manipur li Kenbo bike ban sāhaira. Bike chi thaozat sākha police na tukhuira kaji tāhaira. Thuikahai hapta tarik 3 thang Home Department na DGP Manipur li khami chiza khami athishurda Manipur Police eina Assam Rifles na Kenbo bikes tukhuimi phokhaora da hānga. Kenbo bike thaozat kasā tukhui akha penalty sāda lupā kongra kala legal action la para da Home Department na tāhaira. Mizoram lila China na kasem Kenbo bike chi nisha kasā ari arai phungkazatli shichinna da achakum ban sākahaina. Nagawui constitution kala flag mazangla Indo-Naga tuitak kalikha eina tangda maungtāmara da NSCN-IM wui senior leader RH Raising na hānga. Hornbill TV na Indo-Naga chān ngazek maramli interview kakhuili Raising na hānga. Nagali constitution kala philan milu kaji maningmana. Naganaobingwui yazebo constitution kala philan leiya, chi India sorkarna recognize sāmilu kajina. Kala chān ngazek maram hi akhamangna, tuitakla saikorawui vang akha eina kupsangra. Camp ngatateidali zatda khalei ithumwui meinao ngarāla inclusive solution chili zangpaiya. Chili ithumna makhamayā maleimana kaji hi Raising na hāngsanga. India eina Nagawui chān ngazek, ki kaji ngazek haira kupsang haira kajila hāngpapa kajina da chān ngazek aruila zatdalei, makupsangranga da hānga. Apam ngatateidali shomda khalei Naganaobingwui integration maramlila ana hānga. Kaja Naga integration hiva sāphalungki kaji akhana kala chiwui mashun recognize sāmida mingrin chi phaptāngarok mayāngarok kahaina da hānga. Ngalei ngateida leingarok haokida chiwui physical integration process atam zanglapai. Kha physical integration atamwui athishurda zingkum kathum mati kayākha zangsāni kala political process eina rāra kha Naganao saikorawui integration hiva Naganaobingwui mashunna kala hi leiphalungra kaji hi Raisingna hānga. Ukhrul District li aya eina tangda COVID vaccination kapkahai mi mashing 99,970 kahaira. Chiwui ngachaili 90,500na first dose kapkahaina kala 974na COVID ari dose peida kaphaira da hānga. Zingkum 18 eina 24wui alungli khalei mi mashing 12,223na kaphaira. Zingkum 25 eina 59wui lungli khalei mashing 5,039na kaphaira. Kala zingkum 60 eina atungbing 3,688na COVID ari chi kapkhuihaira da report china hānga. Aya ngazinwui report athishurda Ukhrul District li COVID positive mi phangā samphangluihaira. COVID second wave kharā hili Ukhrul District li arui rāshungda COVID positive samphangkahai hi ayawui phangā chi zangda 1,597 kashunghaira da hānga. Ajawui khamataiya paobing nganāngarumluishitsa. NPF Manipur State Unit na ADC Bill 2021 li kakatom phongshokmihaira. Advocate Daniel Ramson na Tangkhul Naga Long wui legal advisor masāluiakha da resignation letter misanghaira. Manipur Hill Areas ADC Bill 2021 chi Assembly session li arui rāshungda mangazek khamiwui vang aya Ukhrul Town eina Kamjong Headquarter li yaruina rally zathaira.